لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين، آمين. Faidah itulah. Faidatani, ini dua faidah. Yang pertama, kata setengah ulama, bermula hikmah pada keadaan segala sembahyang fardu itu 17 rakaat. Bahwasanya masa jaga manusia di dalam sehari semalam 17 saat pada ghalib. Ini bicara hikmah sembahyang. Jadi, jar sidin, sembahyang nang difardukan itu ada 17 rakaat. Nah, nang 17 rakaat ini, ujar sidin, manusia ini jaga, maksudnya bangun. Kebiasaan orang nang jaga, bangun kada guring, itu jar sidin 17 saat, artinya 17 jam. 12 saat pada siang dan umpama 3 saat daripada masuk matahari, dan 2 saat daripada dahulu sedikit daripada fajar, maka dijadikan bagi tiap-tiap satu rakaat 1 saat, supaya menjabari, arti menjabari itu menutupi, menambali ia akan barang yang jatuh ia dalamnya daripada segala taksir. 17 jam kita nang ini nang jaga. 12 jam itu, jar sidin, siang, mulai baisukan sampai kamarian. 12 jam. Imbah itu nang 5 jamnya itu, jar sidin, mulai nang imbah magrib sampai nang imbah isya itu 4 jam. Nah, jadi sudah berapa toh? 16 jam. Nah, sejam sebelum baisukan, yaitu mulai jam 5 kita bangun. Nah, jadi jumlahnya 16, 17 jam. Sedangkan seharianan semalaman ini 24 jam. Maka jar sidin setiap 1 jam itu menambali bagi kita kekurangan-kekurangan di dalam melaksanakan ibadah sehari-hari ini. Itu hikmahnya daripada sembahyang nang 17 rakaat dalam sehari semalam, itu ada hikmahnya dalam umur kita, dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi 17 jam itulah nang kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan faidah yang kedua, bermula yang menentukan lima sembahyang dengan segala waktu yang lima itu pekerjaan ta'abbudi pada kebanyakan daripada segala ulama. Nah, itu jar sidin nang ditentukan sembahyang lima waktu dan pulangan waktunya ditentukan mulai subuh, zuhur, imbah itu kan anu, asar jam 3, setengah 4, imbah itu magrib jam 6, imbah itu isya jam 7, setengah 8, kembali kepada subuh. Itu jar sidin waktu-waktu urang nang baibadat. Dan memang waktu itu kita nang nyaman, nang nyaman baibadat, nang nyaman melakukan dialog lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya pian lah subuh. Subuh nang itu kita bakas begawi seharianan. Lalu kita guring malam. Bangun di waktu subuh nyaman banar. Mudir rasa penat hilang, rasa uyuh hilang, lalu kita bawa mandi, baudu, lalu sembahyang subuh, jadi rasanya nyaman nang itu. Rasanya nyaman. Dan imbah itu pulang, imbah sembahyang subuh kita begawi. Kan, kepahumaan, begawi berbagai macam profesi kita hidup di dunia ini begawi. Jadi pas mulai besokan sampai tengah hari jam 12, itu auyuhannya awak. Auyuhannya awak, lalu kita istirahat daripada begawi. Nah, lalu istilahnya mandi, setelah mandi berpakaian, lalu sembahyang, jadi nyaman lagi beribadat nang itu. Imbah itu pulang istirahat. Istirahat lalu begawi. Apalagi orang nang jam kantor atau orang nang jam isinya buruh lapas harian, nah itu kan mulai jam 2 turun lagi begawi. Dan itu memang sudah sunnah orang nang begawi, bilanya asar istirahat sakada-kadanya, yaitu rajin ulun perhatiakan tukang tu sakada-kadanya nang waktu orang bank tu asar tu inya istirahat begawi. Padahal istirahat ngitu cakanya dibawa baudu sembahyang. Cakanya dibawa baudu sembahyang nyaman banar. Ngini sidin istirahat, duduk mendangarakan orang bank, berukuk. Padahal cakanya istilahnya lah istirahat, istirahat, bawa istilahnya, isinya becipu-cipui lah awak. Nah, imbah itu sembahyang, istirahat kan istirahat pulang tuh. Nah, nyaman banar tuh. Jadi pian ada ulun kawan gawian sidin menukang, sampai wahini betukang. Nah, jadi sidin ngitu haja nang mulai betukang sekolahan sampai majelis, sampai nang ini lainnya ini nah. Sidin bilanya begawi besangu sejadah. Besangu sejadah. Dan di situ ujar bahasa Arabnya tuh rawihul qulub. Rawihul qulub mudenya menenangkan hati, melapangkan hati, termasuk melapangkan awak jua. Di samping istilahnya awak lapang dan juga pikiran ini mudi nyaman gitu. Mudi nyaman. Itulah hikmatnya daripada sembahyang nang ini, nang diandak lima waktu, mulai subuh, ke zuhur, ke asar. Nah, terus magrib. Kan orang magrib itu pian biasanya tukang ini jam 5 ampih begawi. Begawi apapun pekerjaan. Nah, itu selesai. Lalu nang sudah menjelang magrib itu, menjelang nang sudah matahari handak tenggelam itu, mandi. Setelah mandi lalu berpakaian. Nah, lalu sembahyang. Pianlah, kalau handak istilahnya kita ngini mudah hidup lapang, nyaman. Artinya baik isinya di lingkungan maupun di kampung kita, itu nang bagus tuh sekampungan pian. Nang bagus sekampungan. Dan insya Allah itu ada merasakan kedamaian, kesejukan, lebih-lebih kebahagiaan. Nah, nang itu bilanya istilahnya minimal magrib, isya, subuh. Itu jangan kada sembahyang berjamaah ke langgar atau ke masjid. Ke langgar atau ke masjid. Lihat haja pian lah bilanya mau di kampung itu nah, magrib, isya, subuh tuh langgar tuh hibak. Masjid itu beisi. Lain pian rasa, mudah rasa hidup di dalam lingkungan itu, hidup di dalam kampung itu, hidup di dalam negeri itu dasar lain pian. Apalagi misalnya lah subuh. Misalnya subuh nih, misalnya lah, anu, ini masing-masing kan kita, masing-masing istilahnya kampung ini ada bisi masjid, ada bisi langgar masing-masing. Misalnya subuh no, nang di sini keluar memutih. Memutih. Artinya bebinian no, bemukana putih. Ke langgar, nggih, ke masjid. Terus imbah sembahyangan keluar itu nah. Pian lain tuh, sangat lain, luar biasa. Contohnya orang-orang nang kaya di Makkah, di Madinah, atau di tempat daerah-daerah nang di mana di situ adalah orangnya sangat istilahnya mengutamakan sembahyang berjamaah, dasar lain pian. Dasar lain. Rasa nyaman, rasa gembira, berjalan jua sambil bercanda, bercengkerama, sambil istilahnya, model istilahnya saling melepaskan anu apa nang ada di dalam pemikiran di hati ini sambil berjalan meluapkan itu lain pian. Nah, jadi itulah nang istilahnya Allah maandak hikmahnya sembahyang itu nang lima waktu dan ada waktu-waktunya. Nah, itu imbah sembahyang subuh, nah, keluaran masing-masing. Apalagi sudah, apalagi ujar Allah Ta'ala, "Idza qudiyatis shalah wabtaghu fantasyiru fil ardi wabtaghu ilaihi." Apabila kalian selesai sembahyang, bersebaranlah di muka bumi ini mencari karunia-karunia Allah. Sembahyang dahulu, hanyar bausaha. Apalagi misalnya subuh. Kaya orang manyawit kan sempat haja. Begitu radio menginging babunyi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nah, begitu ujar Bilal di masigit, "La ilaha illallah." Langsung aja sembahyang. Kada usah nang mahadang orang di masigit, "Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta." Kada usah. Langsung aja sembahyang. Imbah tuntung sembahyang, kada usah bawirid. Kalau orang nang istilahnya bagawi di pahumaan, kalau orang nang bagawi di toko, kalau orang nang bagawi di sekolahan, di kantor, nah biar aja sidin bawirid, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata daras salam." Karena gawian sidin bahuma, karena gawian sidin apa di toko, karena gawian sidin di kantor dan macam-macam. Ada orang nang bagawi kita di sawit nang di perusahaan nang tulak sungsung ini, jangan Allahumma antas salam, Allahumma lantas jalan. Enggak? Biar aja orang lain bawirid, sama pahalanya. Nang ini bawirid, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Sidin bawirid sama pahalanya lawan orang nang Allahumma lantas jalan bagawi itu tadi. Kanapa yo? Talabul halali wajibatun. Urang mencari gawian nang halal itu sama lawan beibadah mencari nang halal. Lawan perasaan lain, perasaan lain. Jadi dibawa sembahyang, lebih-lebih sembahyangnya berjamaah. Nah, ini hikmah daripada waktu nang diandak nah itu. Dasar lain pian, kita hidup di dalam rumah tangga ngini gin, nang sembahyang, apalagi berjamaah sembahyang bisa dalam rumah. Cuman usahakan sembahyang itu berjamaah di masigit, di langgar. Dan itu akan menambah suasana, ada Allah meletakkan di situ kebahagiaan dan kesenangan. Itu menurut ulama, ujar sidin. Ulama manuakan nang kaya itu. Apalagi misalnya lah sembahyang misalnya di langgar di masigit, imamnya ngini pulangan bacaannya bagus, nang kaya di Madinah tu nah bacaannya. Atau nang kaya istilahnya di Masjid Makkah kah bacaannya. Nggih. Buh, merdu banar. Merdu banar. Nah, bisa manunya lah. Setrumannya lah. Merdu banar. Nah, itu amun kita handak nang kaya itu pulang, handak nang kaya itu teh. Nah, sekolahakan anak kita khusus. Khusus tahfiz Al-Quran. Khusus tahfiz Al-Quran. Nah, benyala. Nah, ini khususnya anak-anak generasi, anak-anak kita, Bu, di lingkungan kita. Nah, ada ini cakanya kawa ni spesial pian, nang inya khusus membidangi di bidang Al-Quran. Mulai dari seni bacaan sampai istilahnya qiraatus sab'ahnya. Nah, lalu nyaman. Nya pian bilanya di lingkungan nang itu ada nang ahli Al-Quran, beh, untung banar. Jangankan nang istilahnya ahlul Quran, nang istilahnya orang nang tahsin Al-Quran aja gin sudah untung, untung. Subuh Jumat misalnya ada nang hafal surah nang ali anu Sajadah nang itu lawan nang Ad-Dahar. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah. Bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Nah, itu subuh Jumat. Ujar guru bahari lah, anu, amunnya kawa jar sidin dihafali nang surah subuh sembahyang Jumat, anu, subuh Jumat nang itu. Amun kami di Darussalam pian handak lulus awaliyah 4 tahun itu, itu merupakan wajib itu pilihannya, bila kada Sabbihisma lawan Al-Hatta, anu, surah Sajadah nang itu tadi. Amunnya kada, Yasin. Jadi ada tiga pilihan hafal. Ujar guru lah, amunnya nang kita nih atau di satu kampung itu nang sembahyang Jumat itu senantiasa maamalakan surah Sajadah dan surah Ad-Dahar, insya Allah jar sidin dalam setahun itu kadada putus-putusnya daripada makanan ini. Artinya kada krisis pian. Kada krisis. Itu sejarahnya, riwayatnya di dalam Al-Quran itu, nang wa yut'imuna ta'ama miskina wa yatima wa asira, nang itu nah. Itu kisahnya Sayyidina Ali anu banazar lawan Siti Fatimah. Apabila anak Sayyidina Husin lawan Sayyidina Hasan ngini ampih daripada sakit, lalu sidin banazar handak puasa 3 hari. Nah, imbah itu sigar Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husin ini, lalu Sayyidina Ali ini puasa lawan Sayyidina Fatimah 3 hari. Nah, subuh itu istilahnya basaur. Nah, nang handak bamasak siang, anu, babuka sore ini kadada nang dimakan. Kadada sama sekali nang dimakan. Lalu Sayyidina Ali nang ini ada mainjam, bahutang gandum lawan urang Yahudi. Bahutang gandum. Jadi dimasak ya gandum nang itu pian. Asan babuka, bapuasa tadi. Nah, imbah asar, menjelang handak magrib, itu datang urang pangamis, urang minta sedekah, babinian lawan mambawa anak bakindungan. Wahai Sayyidina Ali, menantu Rasulullah, adakah makanan nang labihan asan kami? Kami sudah 2 hari kada makan. Lalu makanan nang handak babuka puasa nang ini tadi diberiakan oleh Sayyidina Ali lawan Sayyidina Fatimah lawan urang nang baranakan nang bakindungan itu tadi. Sampai jamnya babuka, maka nang dimakan kadada, nang dikinum cuman air zamzam haja. Imbah itu hari kedua pulang, kada makan nih. Sehari sudah kada makan. Nah, imbah itu lalu puasa pulangan subuh dengan minum air. Sampai siang hari handak babuka pulang, lalu mainjam pulang, bahutang pulang gandum tadi asan babuka puasa. Dimasak oleh Sayyidina Fatimah. Nah, imbah asar menjelang handak magrib pulangan, datang pulang anak yatim. Kalaparan, kada makan. Wahai Sayyidatuna Fatimah, anak Rasulullah, adakah baisi makanan? Kami Anak yatim belum makan, kadada apa-apa lagi. Lalu dibariakan Siti Fatimah pulangan makanan yang dimasak tadi. Padahal itu berhutang. Dan untuk berbuka puasa hari nang kedua, dibariakan pulang. Sampai jamnya handak berbuka puasa, kadada makanan, paksa nginum banyu pulang. Maka ini nadar nih, bilanya anakku ampih garing, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, handak berpuasa. Itu. Imbah itu berpuasa pulang subuh. Hari nang ketiga sama nang hari nang kedua, yaitu ada urang nang janda nang kada kawa bausaha lagi, sudah ringkut tuha banar. Imbah asar menjelang handak kamarian, nah, baucap pulang, "Wahai Sayyidina Ali dan Sayyidina Fatimah, adakah bisi makanan labihan? Nang ulun ini sudah tuha, kada punya istilahnya suami dan kada kawa begawi. Balu kada makan sudah 2 hari." Maka dibarikan pulang nang itu tadi. Hari nang ketiga, jadinya 3 hari kada makan, kada nginum. Lalu akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mailangi di waktu subuh hari nang keempat. Ternyata Sayyidatuna Fatimah nang ini dalam keadaan, anu, caka bahasa kitanya tu imbah sembahyang subuh talukup. Nggih. Talukup di higa kamar dalam keadaan parut nang ini, nah, kimpis kelaparan. Setelah itu, imbah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihat Sayyidina Ali istilahnya kelaparan, melihat Sayyidina Fatimah kelaparan, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain ini manggatar jua kelaparan. Lalu datang yaitu secipir makanan. Secipir makanan dijulung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata makanan ngitu tadi seminggu dimakan kada habis-habis. Seminggu dimakan kada habis-habis. Nah, jadi tafaul orang istilahnya ulama, orang-orang saleh, orang nang sembahyang subuh Jumat maamalakan surah Sajadah lawan surah Ad-Dahar. Ad-Dahar itu artinya makanan setahun. Ad-Dahar itu makanan. Insya Allah kada ditimpa di dalam rumah itu nang sampai karing habis makanan ini. Artinya kada mau krisis hidup. Nah, apalagi misalnya pian lah, saban buhan rumah nang ini hafal surah Sajadah nang itu lawan nang surah Ad-Dahar nang itu. Amunnya di Martapura kan, di Banjar segala di Kapuas ini, ulun dangar bila subuh Jumat tu hampir setiap masjid dan langgar nang surah Sajadah lawan surah Ad-Dahar nah itu. Han sembahyangnya berjamaah pulangan. Nah, ini nang ujar sidin ini hikmahnya nang sembahyang lima waktu tadi dan diandak waktunya subuh, anu, sembahyang subuh di waktu subuh tadi, zuhur di waktu tengah hari, asar di waktu turun matahari, maghrib di kala tenggelam matahari, isya dan di kala istilahnya sudah hilang sapak merah matahari. Itu ada hikmahnya. Dan amunnya kita gawi nang itu, beh pian. Nggih. Insya Allah luar biasa. Lawan pian lah, amunnya kita nih di kampung nang ini pian, sembahyangnya nang itu, artinya sembahyangnya nang itu full barataan, insya Allah pian negeri kampung nang itu akan menjadi makmur dan menjadi tenang. Nang inilah sakada-kadanya nah orang-orang kita ini nang di dalam rumah barang dahulu. Jangan sampai ada nang kada sumbahyangnya. Tuh, jangan sampai ada nang kada sumbahyangnya. Rugi pian. Rugi. Apalagi misalnya negeri dalam keadaan damai, dalam keadaan nyaman, tenang. Amun kita kada sumbahyang ja, aduh rugi. Ini malalar kisahnya nah. Coba caka seandainya kita pian hidup di Palestina. Nyaman lah, Bu, pian. Inggih, kita ngini masuk untung, masuk luar biasa anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan hidup damai, aman, dan tenang. Untung, untung kita. Bausaha pulangan, pian lah, amun nang sapanas-panas kita nih bahuma, meneraktor, masih ada banyu. Coba pian orang di Arab sana, itu bahuma, masya Allah. Jangan kita kira pian di Arab sana, di negeri orang-orang luar sana, kada nang kaya kita ngini usaha. Sama, orang di sana jua batanam gandum, batanam kurma, batanam kacang, batanam isinya sayur, sama pian, sama. Dan itu luar biasa di padang gunung, gunungnya gunung batu. Ada kita di sini kan masih mendingan, masih mendingan. Cuman betapa indahnya, betapa luar biasanya kita hidup dalam keadaan tenang, aman, dan damai. Jangankan pian lah merasakan hidup di sana, nang kita melihat di TV itu aja, nang di HP, menangis pian. Apalagi nang kita hidup di sana, nang bom, gedung nang berapa tingkat nang tinggi nang itu runtuh luluh lantak, orangnya di dalam. Kan kita nang ini nggih. Luar biasa. Luar biasa. Amun sampai kita kada sumbahyang jua, kada beribadah jua lawan Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Kurang apa sudah? Makan dicukupi Tuhan, pakaian dicukupi Tuhan, minuman melimpah ruah, terus rumah, alhamdulillah, kita kada nang isanya sebagaimana orang di sana, cuman bedinding tenda dan tarpal. Ada kita, alhamdulillah, itu amun sampai kada sembahyang jua, kita ni pian lah kadada lain. Cuman sumbahyang aja. Puasa pun bilanya puasa cuman setahun sakali di bulan Ramadan jua. Zakat amun ada harta nang lebihan jua. Itu. Cuman sumbahyang nang ini nang kada kawa kita, istilahnya kada kawa kita tinggalkan, kita lambatakan ja, apalagi ditinggalakan. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna barakata alaihim minas sama. Sekiranya penduduk negeri itu bertakwa, maksudnya sembahyangan. Lau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna barakatim minas samai. Sekiranya penduduk negeri ahli kampung itu amanu, beiman, wattaqau, maksudnya sumbahyang, baamal, sumbahyang, lafatahna barakatim minas samai, niscaya kami buka berkah nang di langit, wal ardi, dan nang di bumi. Kalau kita nang jadi hidup sakit nang ini, bahkan negeri itu isinya dijajah orang lain, karena apa? Karena kitanya kurang takwanya. Ulun ada pian melihat TV, Bu ai. Ulun ada melihat TV, TV Banjarmasin. TV Banjarmasin. Nah, itu bagus pian. Kalau misalnya di daerah-daerah lain maumpati, di daerah-daerah lain, kabupaten-kabupaten lain, kecamatan-kecamatan lain, khususnya desa-desa lain maumpati. Itu ngaran programnya nang itu satu desa satu masjid. Program satu desa satu masjid. Nah, jadi seluruh kakanakan-kakanakan nang di kampung itu, itu wajib ke masjid maghrib, isya, dan subuh. Dan di masjid itu inya dilajari ilmu-ilmu agama dan dibimbing oleh urang tuha-tuhanya. Kalau kada salah itu pian siarannya itu di Kabupaten Tanah Bumbu. Di Kabupaten Tanah Bumbu. Satu masjid, satu desa. Jadi sakampungan, sadisaan itu ke masjid sembahyang. Dan seluruh kanak-kanak itu tadi di masjid itu diajari, ada nang belajar hafiz, ada nang belajar menghafal Al-Quran, ada nang belajar tahsin Al-Quran. Han. Jadi rami. Kalau kada salah itu di daerah mana tuh, daerah Kotabaru, Tanah Bumbu, Batulicin. Itu. Tapinya dasar anunya jua pian, dasar apa ngarannya, pemerintahnya jua. Kalau kada salah ada hadis Nabi, ujar hadis Nabi tu buai, "Tsintani idza saluha saluha kulluhu, wa idza fasadat fasadat kulluhu. Al umara wal ulama." Ada dua golongan, apabila dua golongan ini baik, maka baiklah seluruh isinya. Apabila dua golongan ini rusak, maka rusaklah seluruh isinya tadi. Wahuma, yang kedua itu tadi, al ulama wal umara. Tuan guru, kiai, orang-orang alim, dan para pemerintah, mulai dari RT-nya sampai kepada pambakalnya, sampai kepada camatnya, sampai kepada bupatinya, sampai kepada gubernurnya, dan sampai kepada menteri-menteri dan presidennya. Apabila nang dua ini baik, maka baiklah seluruh isi kampung itu tadi. Ulama lawan umara, pemerintah. Amun di kampung kaya ini nah, misalnya nah, ada tuan gurunya, ada kiainya, ada ulamanya, rami, maulitan rami, peringatan rami, masjid langgar rami. Itu ditambah pulangan pemerintahnya, langgar nang buruk dibangun sidin hanyar, masjid nang buruk dibangun sidin hanyar, sakulahan nang handak runtuh diganti sidin nang hanyar, guru-gurunya nang mangaji diupahi sidin. Oh, rami banar pian. Rami. Amun nang istilahnya tuan guru urang alimnya kadada, ditambah nang pemerintah ulamanya, umaranya itu tadi. Maka cucuk ja sidin, sabulan sakali kada suah ka langgar ka masigit lah habis am. Sabulan sakali kada suah ka langgar, sabulan sakali kada suah ka masigit. Umpat bamaulitan kada bisa, umpat istilahnya paringatan kada bisa, umpat nang istilahnya keagamaan-keagamaan kada bisa. Nah, nang ini sakit sudah. Bila nang sudah dua nang ini, idza saluha saluha kulluhu. Apabila bagus, bagus semuanya. Umara lawan ulama. Wa idza fasadat fasadat kulluhu. Apabila rusak nang dua nang ini, maka rusak jua semuanya. Ulamanya lawan pamarintahnya. Amunnya dikisahakan pian kayapa umara nang baik, kayapa umara nang jahat, kayapa ulama nang baik, kayapa ulama nang jahat, nah itu munnya dikisahakan panjang. Panjang nah itu. Cuma kitanya barang dulu, Bah. Kita mulai dari rumah kita dahulu. Ini nah, ini kita nih. Mulai di rumah kita, sumbahyang. Amunnya musim hujan nih, nah kan kita nih menghadapi musim hujan nih. Hanyar dua dapa turun pada rumah, sudah anu handak kaya balik sandal. Hanyar dua dapa turun pada rumah, sandal handak kaya tank ganalnya. Kenapa? Berikit, licak. Nah, nang itu biar aja sudah, Bu ai. Sembahyang di rumah, bejamaah lawan abahnya, bejamaah lawan anak. Insya Allah imbah sembahyang, lalu bewirid, tuntung bewirid, basalaman barataan. Bini dicium tangan laki. Anak jua tu nah dicium tangan kuitan badadua. Apalagi misalnya pian lah, ni ulun ini kada suah lagi nah, diimami anak nih, kada suah lagi. Lain pian kalau di rumah ngitu nah, anak kita jadi imam. Apalagi misalnya inya bacaannya bagus. Beh, masya Allah. Masya Allah. Itu. Ahlul Quran hum ahlullah. Urang nang ahli Al-Quran itu adalah bubuhan keluarganya Allah. Artinya akan merasakan kedamaian, ketenangan, dan kebahagiaan dan keriduan dalam hidup. Nah, ini nah, kita dalam rumah aja dulu. Sembahyang berjamaah. Amunnya parak langgar, parak masigit, ke masjid. Lawan sebuting pulang ini nah. Amunnya kita sudah sembahyang, artinya kita menjaga banar sembahyang lima waktu ini, mulai subuh, duhur, asar, maghrib, isya, senantiasa kita menjaga. Nah, masalah rezeki, masalah penghidupan itu sudah garis Tuhan. Itu sudah garis Allah Ta'ala dan sudah ditentukan. Tinggal kita menjalani. Walhasil pianlah, sasakit-sakitnya, samiskin-miskinnya, sasusah-susahnya urang nang masih sumbahyang itu akan damai, akan merasakan kedamaian hidup. Ada merasakan damai hidup nang ini. Sanyaman-nyaman, sasugih-sugih, istilahnya seorang-orang, samampu-mampu urang nang sugih, nang mampu. Nah, itu kalunya kada sembahyang, tetap kemudian ada merasakan sempit dan picik dalam hidup nang ini. Itu. Jadi kada jadi ukuran nang istilahnya sugih dan istilahnya kaya orang miskin lawan masalah sembahyang nang ini. Jaga itu. Dan hikmah dan menyatakan yang lain daripada mereka itu baginya akan beberapa hikmah, setengah daripada yang terlebih baik daripadanya, supaya ingat manusia akan kejadian dirinya karena keadaannya diperanak itu seperti terbit matahari, dan naik besarnya itu seperti naik matahari, dan pertengahan tubuhnya seperti rembang matahari, dan lalunya daripada tengah tubuh seperti gelincir matahari, dan bahwanya dan muhanya itu seperti tuha kalau lah, dan tuhanya itu seperti hampir akan masuk matahari, dan matinya seperti masuk matahari, dan fana jasadnya, jasamnya seperti hilang athar matahari. yaitu syafaq yang merah. Maka diwajibkan sembahyang Isya pada ketika itu supaya ingat ia akan yang sedemikian itu. Seperti bahwasanya sempurna kejadiannya dalam fatrah. Dan bersyukur dan bersungkur hanya akan keluar itu seperti terbit fajar yang ia muqaddimah bagi terbit matahari. Muqaddamah itulah permulaan, permulaan terbit matahari. Diserupakan ia akan dengan keadaannya diperanakan. Maka diwajibkan sembahyang subuh supaya ingat akan yang demikian itu. Ini modelnya hikmah daripada sembahyang nang lima waktu 17 rakaat tadi. Ada kalo terkadang kita lah bapandiran, napa ja kita ngini sudah ibarat ari itu sudah asar jar, handak menjelang maghrib. Artinya kita ngini sudah tuha menjelang maghrib. Nah, adapun sembahyang subuh itu, hikmah daripada sembahyang subuh itu mengingatkan kita seakan-akan kita yaitu baru lahir. Naik jam 7, jam 8, jam 9, itu kita umur setahun, 2 tahun, 3 tahun, sampai umur 7 tahun. Naik lagi ke jam 10, jam 11, jam 12 sampai zuhur, itu menunjukkan kita adalah seperti orang nang dewasa. Naik lagi, nah itu kita sampai waktu asar. Itu menunjukkan kita sudah, istilahnya usia kita mulai menurun, menurun, menurun. Dan hingga pada waktu sesudah asar, yaitu kita menjelang usia sanja. Adapun maghrib, itu adalah hikmahnya supaya kita ingat bahwasanya kita kembali kepada asal, yaitu menghadap hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggalam matahari, maka hilangnyalah kita di dunia ini. Tinggalam matahari, sama kita ditenggelamkan ke dalam kubur. Imbah itu isa hilang matahari nang ini dan hilang syafaq merah itu tadi, itulah kita ini hilang daripada alam dunia nang nyata ini. Itu hikmahnya dalam sehari semalam nang kita sembahyang lima waktu nang ini mengingatkan itu hati kita, pemikiran kita. Nah, nang usia pada saat ini bulah, nggih, kita sudah berada di waktu asar. Sudah berada di waktu asar. Jadi kita bersiap-siap apa? Handak maghrib. Bersiap-siap kita handak di dalam kubur. Walhasil kaya ini, Bu. Walhasil kaya ini sudah. Nang kita usia kaya ini nah. Apalagi ini kan nih ada nang sudah 70, 80, nang nyata lu 70 lawan 60. Ada ulun sudah 50 lebih. Ya 50, lebih 50, 73 50-an. Nah, nang itu bulah ini ulun pang berpikir nih. Tahu pian? Usia 50, usia nang sudah 50 ngini buai, kalau handak mengejar dunia mencari sugih harta nang banyak, kira-kira kada kawa lagi. Kaya ulun ngini misalnya handak sugih nih, bausaha bahuma misalnya nang di subarang 3 hektar dihumai saurang. Imbah itu nang di sini misalnya sahektar dihumai saurang. Nah, kira-kira buai, nggih, paling kira-kira saminggu menaraktor bisa baimpos. Nggih, menaraktor misalnya nang di subarang tu 3 hektar, 3 hektar tu ditaraktor sorangan. Nah, itu supaya handak sugih nih mencari dunia, paling kira-kira apalagi nang panasnya nang kaya ngini nah. Mulai bisukan kada baampihan, kada bisa sumbayangan menaraktor. Juhur kada ampih, asar kada ampih, paling 3 hari itu ini bisa dibawa orang ke puskesmas Blok B. 5 hari kemudian kena berdiri bendera hijau di sini nah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa yo? Sudah tuha. Sudah tuha. Ini nah gulu nah sakit banar nah, kada kawa bapaling-paling. Kada kawa bapaling-paling. Nah, dimapa sedang-sedangnya aja lagi, sedang-sedangnya. Nang penting kawa asan istilahnya makan dan kawa asan mahidupi. Itu aja sudah. Lalu istilahnya kada mengejar dan berhimat banar. Dengan tidak mengejar dan tidak berhimat, lalu awak ini kurang uyuh. Apabila kurang uyuh, lalu kawa menjaga waktu nang sumbahyang nang lima waktu nang ini. Itu pian. Labih-labih misalnya nang sudah tuha banar ngini nah, bila malam Jumat setumat barang membaca selawat, bila malam Kamis setumat barang membaca selawat, bila malam Senin setumat barang membaca selawat. Itu modalnya awak sehat dan makan ada. Supaya awak sehat, makan cukup, bagawi haja, bausaha haja, jangan malampaui batas. Kalau nang istilahnya umur 20, 25, apalagi di bawah pada 20, nah itu wajar-wajar haja kita. Tapi kalau nang sudah 50 ke atas, nah itu. Apalagi ini sudah ulun rancak banar nah mamandir nang ini. Misalnya kaya siapa di sini nih? Kaya nih, kaya mbah nih. Pian kada perlu bahuma lagi nih, kaya pian nih kada perlu bahuma lagi. Anak ada nang gagah. Paling-paling kau pahumaan karena memetik kangkung, mencari sayur ya kalau. Supaya istilahnya keluar paluh menabas setumat-setumat dan kaya itu. Han. Anak ada. Cuman kada kaya nang dahulu lagi, kada kaya nang dahulu lagi. Lalu awak nyaman, nang dimakan ada, sehingga menikmatinya tadi dengan dibawa beribadah. Apalagi sudah itu nang umur nang besisa kada berapa tahun lagi, amunnya istilahnya dianggap itu umur. Dan hikmah pada keadaan sembahyang subuh dua rakaat tiada lebih karena ada tinggal segan tubuh daripada bekas tidur, maka diringankan ia. Dan hikmah pada sembahyang zuhur. Situ aja dulu lah. Nah, walhasil ini sembahyang lima waktu tadi, buai, mengingatkan kita dalam hidup sehari semalam nang ini. Kira-kira amunnya kawa pian lah, ketika bangun subuh, handak sembahyang subuh, itu ingat kita, oh inikah peringatan atau didikan pelajaran Allah Ta'ala mengingatkan kita seakan-akan kita hendak dilahirkan ke alam dunia nang ini. Begitu kita sholat subuh dan matahari terbit, berarti kita sudah lahir di dunia ini. Lalu karena jam 7, jam 8 sampai aja itu tadi, inilah perjalanan kita mulai istilahnya pertumbuhan hidup kita. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, mulai bisa merangkak, berjalan, dan istilahnya lari. Imbah itu zuhur, ini adalah umur pertengahan kita, yaitu sekitar umur 30 tahun atau 32 tahun. Imbah itu asar, nah ini adalah kita sudah mulai dalam keadaan menurun, baik umur maupun tenaga. Dan sesudah asar, ini adalah kita menghadapi bakal kembali tenggelam, bakal kembali kepada alam kita, yaitu ke alam arwah, ke alam barzah. Nah, itu selalu mengingatkan kita. Dengan kita ingat itu, lalu kita ada ingin hati berbekal untuk istilahnya beribadah sangu ke dalam alam barzah meninggal kaina. Amunnya kada kaitu pian, kita ini habis am. Amunnya kita kada ingat itu, habis kita apa? Selalu handak menggulung dunia. Nang terakhir, amunnya kawa, nang sudah usia nang kaya ini, 50 lebih ke atas nang ini, kurangi buai bakakawanan. Kurangi bakawanan. Apalagi bakawan nang itu urang nang loba lawan dunia. Ini biar ai lah sedikit buai. Modelnya istilahnya kaya mengaji utuha atau disebut dengan mengaji tasawuf gitu nah. Nang sudah 50 ke atas ini buai kurangi bakawan, apalagi bakawan lawan urang nang loba lawan dunia. Napa? Sarakah banar lawan dunia. Itu bahasa ringkasnya. Itu bahasa ringkasnya. Sudah, maksudnya kaya ini. Kawan kita nih, kawan kita nih, padahal sudah beisi rumah, padahal sudah beisi kendaraan, padahal sudah beisi amas, padahal sudah beisi baju bagus, tapi rumah nang itu handak haja lagi. Kandaraan handak haja lagi. Amas handak haja lagi. Dan baju handak haja lagi. Lalu kita akhirnya taumpat-umpat jua. Baik amun nang kita ingini buai istilahnya usahanya ada. Kawan kita ngini nih seminggu dua kali nukar baju. Kita setahun sekali gin bilang handak kada kawa nukar baju hari rayanya. Han, amunnya bakawanan lawan urang nang kaya ngini pian habis am. Iya nang tu begawi kada ampihan. Selain daripada begawi kada beampihan, wani. Biar ai nang nggih sepanjang mata panjang, wani sahutang dua hutang. Kahandakan manuruti kawan, lalu sahutang dua hutang. Nah, ini sudah nggih kita kada termasuk isinya mendapat pelajaran hikmah daripada sembahyang lima waktu nang 17 tadi, nang 17, nang lima waktu tadi mengingatkan masa-masa kehidupan kita. Tija bulah, kurangi buai bakakawanan, lebih-lebih kakawanannya nang itu nang selalu menjerumuskan, mengajak kita untuk senantiasa mengejar dunia nang ini. Tija dulu buai. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulama'ina. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna. Allahumma yassir umurana wa umur ikhwanina al-muslimin farajana makhraja wa taqdi hajatina wa hajati ikhwanina al-muslimin al-muslimin al-qarib. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minkum taqabbalallahu.